Olen Raido Puust ja eelnevas videos me vaatasime lähemalt, kuidas kaks või ka rohkem osapoolt saab koos töötada. Hetkel ma väljun sellest sessioonist End Collaboration Session Stop Sharing, seeläbi ma lõpetan jagamise sessiooni ja vaatame lähemalt Formid tarkvaras olevaid analüüsi töövahendeid. Ma eemaldan siit hetkel need lisa komponendid ja ka selle mudeli ja keskendun taas enda algsele eskiisile. Formitis on võimalik läbi viia päikese valguse analüüsi, et see läbi teada saada, kui palju näiteks mingi tahk päikese valgust saab. Seda infot saab näiteks ära kasutada ka päikese paneelide paremaks paigutamiseks. Selle töövahendi leiame Sun and Shadows töövahendi alt ja siin on nupp Solar Analysis. Teen selle kliki. Seejärel palutakse mul valida, milliseid komponente ma tahan analüüsi võtta. Ja valin kõik projekti komponendid, valiku aknaga lihtsalt. Nüüd ülal vasakus nurgas aktiveeritakse ka Analyze nupp. Enne seda saan valida, kas ma soovin teha mingi kindla kuu maksimumist lähtuvalt või aasta summeeruvast väärtusest lähtuvalt. Olles selle paika pannud ja olles paika pannud ka üksiku kuu, hetkel siis month peak, klikin Analyze nupul ja teostatakse minu mudelis siis analüüs. Analüüsi kulgemis näitab ka vastav riba ja seejärel värvitakse ära minu mudeli tahud lähtuvalt sellest, kui palju päikese valgust mingi tahk saab. Ja seda siis lihtsa värvikoodi alusel. Mul on võimalik seda sliderit nihutades näha ka reaalajas muutuvat tulemust ja ikka siis legendi baasil ma saan omakorda sellele värvitoonile siis tähenduse, kui palju täpsemalt. Aga ma võin liikuda ka hiirega lihtsalt mõne tahu peale ja näha siis täpset väärtust just selles punktis. Nii et selge, siin kus meil on just kui päikese vari, on ka see päikese otse kiirgus märksa väiksem. Nii et kasutades töövahendit Solar Analysis saan ma analüüsida enda 3D mudelit jällegi asukohast lähtuvalt ja seda siis päikese kiirguse tähenduses.